Dilai along Sui Fokar Kachingkoi Dong along Jangdam Chop. Asam Matribhumi Dal Asong Atumai Kipadupon. Rongbong happen lobong hat atawar kahingno kilit parpigajok rat kisungnang. Isi birta kemi love without reason lapen Baptist Christian Hospital Tejpur chelang pepen angtur lapen angham kewak mati ame ke do tuma phan akijoy pen surgery mati sekelang asai ke claim ponji aphansi Karbi Anglong ara do ana phanta pachini ponlo lapen lapusan over sai ke mi kachu endunji aphanta phaponlo lapen labang so sai ke claim ponji la ke kewangji thang ni phai ko hini pen inkora truck ani an lapen adim la ke Baptist Christian Hospital Tejpur along bang so long plada kalam the kachini thuji aphan la screen along ke taklang pon contact number along humri ignon project officer Sarun Samen Hanse Aturkimi Community Health and Development Program Dongmuka Karbi Anglong Jutang henlo kheraji lamet henlo khe achit he kaching room henlo kheli Karbi Anglong solang dora do ana phansta me ingdeng phokep rahini Karbi risonim so rongaje mate KYF a cardom nitum KarbiAnglongLIVE abitung penang litum aphanang pajir paniklo cardom pinia da birta long pen ilisami mirinhan sepi pinia bertang ton pen arju ponikta kidam dang thang ni phai kre phor ni gang sam apor malom dilai police station angkang dilai sarihajan atowar dilai hithi adolong along ihum swift car registration number AS09 J9329 kachingkoya jok dongalong chewardam cho Kachini dun long atengke Sui Fokar bang Diphupen Kuligao hem kachudam bom ahutsi bang so kisung kachetong nang katewara bang phramen lake babu inti GB Kuligao asar pusi pang thekpon long lapen kerab dun long bang phupen ke pachini pon ke nili dilai aroy long lang chinglu bom ahutsi ar ki ajun dun long si adungan pali dun lo lapen cherap chitopen rab dun long lo katewar abang areng ke so o ke kalilang adung arai areng ke sudun atum puta avi bonta nili bai ka bang patong poncholo puta ke rapun kramsa asang hopen nang pachini dun lapen no nama dilai rakom sai khi atum adung an pali dun si kadu ka vya sai chipari deng pon pusi nili tuma phan berta nang pali lang chinglu bom hut sabun ji koi bom si sogari bang nang tong phet lo bait bang ni bait bang tong phet ma sing ke klung parkiar julong lo ama soche lang hut man ke gari bang ke punang jar poi system lo mat men chale mam phak pel he chale mam plak lo mahu glob lut lo gelong a berong klol ma sing ke kenilo ke gamusa chalo gai man ta dun thil dun lo ma ki dun hodo botor bang ke mayok tawe inuel lang sot ke tamat khala idu raju wa muni do jak boyar long bengoli raju ni la pensia pia ko bhani bai thom lo anh học ke si so ke olai si amuni bang olai tol lo amuni bang e thang ke ami thang ra jit lo ni ri lo malaman bang e do lo ta thang thelang bote te na lo ke pon somuni ra phan mang ke hospital amuni tum si bang baktak lo tum si pon Dilai pen bijorong pi KarbiAnglongLIVE Asam along rialong non hedjong rachari asong mahang ke pathek pon Asam Matribhumi dal asong atumtami MLA kilik kachedan dunji aphan rongkhang constituency arlo longboya hawara long rat atumpen mai padoponsi Asam Matribhumi dal akemanga puthak chithanchemung padopon Lasonsi MLA kilik kachedan dunji aphan Asam Matribhumi dal asong atumsitami West KarbiAnglong apartment Joysing rong pi lapen arisang ho tumpen chepatu piponsi longboya hawara long mai padopon lo Maya long Jesimet Asam Matribhumi dal asong akimang aputhak radaphan Joysing rong pi pen than pachini ponsi halapu longboi arong along rong asar pen sidami rong along Jesimet akidu kisung aputhak angton pen chithan chimum dunsi Asam Matribhumi dal asong along nang chirap chitudun popusi Maya long chithan ponlo lapen mai jude pen aphi Joysing rong pi pen kaning je pon ateng pulote pinia ni lake
kachi pa ok amai si ding polo la so long break jam asong pen kachi o atum nilitum asong long nang chepa ok dun si nilitum ding polo Josemet nilitum asong pen sitami non MLA kilik ahut ingtang kring pen chedam dun jia phansi nilitum tami chisik chedang pon bom lupusi ning jiponนี่ตัวนักจินร้องกอกละฮันล้อปีนี้องดุงนี่ตัวข้อมาถึงพินดอลแปดดักระบังโซjoining mass joining program สนิทตัวบีปอนล้อละเป็นองดุง BGP เป็นนักการไรดุนมานักจียอกดุนละเป็นระบังโซปาร์ตี้ลองอะไรตัวอันนี้คือหางเป็นนักกิดุนapa sini tom ni niat long pencuru parpik lo apa se alang tum BGP long kido kasai ni jon lo kaselet lo lapan hada kido duna thang talong le bil talong le puta sakuri talong le sakuri long puta latum alak alak tangkap piune po masila to parti ki bang tang rapet tang pusip ong do BGP tom ini akote muti tom pini na si tong don pot li tom ohomati windol pen tom phan ni aklong pen kedeng pon la pen alang tun la bang so dol phan alang tun ora pon pa me pusi alang tun pepen itu meeting dosi pini la bang so media along ni alang tun phan pen itu sepak lang rapet lo dong kamukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE Kidam tangarni Duarbaguri constituency ka parlo rongbongkhat lobongkhat lapen merabhiti atowar kahingno pinangana jak dinglo la sopen ajok ning kansurini ra engkora phochiklo November malompen kasemar ponjia phantami pinangan social media long pachethang ponlo Lason si Duarbaguri a constituency ke kidutsi a constituency lo lapen kaching thodun denai adim lo puli pudeta hinoni Athe tovar mi lang hemso pen ke chenglok pinangan kilidam de adim dopik lang la sopen non rongbong khat lobong khat la pen merabiti ka cheleng atwa ka hingno perfect pena jok rada tum kidam ki rang pinangan ki sung thek pon long Athe aduk ki mong nang pen singjam phu ke so la pen kaprek akeso tami long pon lo la pen school college students mate lokachali Risonimso atum tame kedam kerang penangan aduk dokok titik lo. Lasi prabjin pen KarbiAnglong Autonomous Council ke cari atum kasemar pon serak jia phan pachini pon. Athe kedam tangan ni penangan social media long sitame pachithang pon lo laki. Kedam tang surihini ra ingko da phon ingkan November chiklo malom ke claim pon jia phan tangdak pon lo. Bonta non pu anda ke claim pon thek thedet ajok All Party Hills Leaders Conference claim bangphu Ratul Teron sitami sodak pen pachini pon. Yo aduke yang bait hor tu rong bang khat ka chelenga to war pu. Lon pon da ka chepekan tu ave pin la lagar ve ar e hot ke damasun elong ke. Duglo atwar ta November 2025 pen cheng po potwar lo. Tanon ke 2026 February da ke partu po tanon puna ka chila bilang ilang tha la ana duke News report KarbiAnglongLIVE Step into a rewarding healthcare career with Kajirong-Hangpi Paramedical Institute. Get trained by expert faculty, learn in modern digital classrooms and secure your future with assured job placement support. Affiliated with NIVPS and approved by the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Government of India, offers quality education at an affordable cost. Admission open for the 2026 session in BSc Nursing, GNM and ANM. Your journey towards a respected medical profession starts here. And for more information, contact the number that is given on the screen. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai. Mane nili la so aprang ke so ke niri ni keng ke so dolo la pen ki ok hormone la sonna ki long pen ki la so dowai ki chu pen sinon ki milo la si mane nali tunta nali ni hang pen mane mana ki su bang du prote enun ta Aprang akisu ta ani du ulu la so amar jiwan adwai ki chu pensi lita kini ilu
Kidam tangani Rongsali polling station long Congress klembang phia tumdoan chingrum si chingki chingwai pedopon lapen Congress asong ke pangtang pon thuji a phandami kam ke klem pon ji a phan ka chingwai pedopon Lason si Duarbagre constituency long ke BJP asong atum kangtang kring ason thek pon long Lasopen Duarbagre long ke All Party Hills Leaders Conference asong lapen Congress asong ke awi pinlo puli pudet setami hinuni bon. Ate penangan BJP mass joining lapen interaction program setami kiding pondo piklo. Bonda Congress asong along pen kangtang kring klembang pu mention hanse kidam tangani BJP along cepa okdunlo. Lasopen puthot BJP asong atum ke klem kidam ke mimi puajok Congress asong along cewang juilo. Bangso pen non-Congress asong kepangtang 2G apan pupen kedam tangani Rongsali polling station along Congress klembang pudoan chingrum si chingki chingwai pedopon si anisan corap pruisi Congress a party mati asong kepangtang G apan cethan jimum amai kang nipon pusi mention hansi pen kaningji pedopon nilitum lada nitum Congress asong tum aprang BJP long don lo tame non nitum pathala youth program BG la sohot nilitum as tame puthap nitum joining dun to LG la penili mundet am pen tame nilida chewan LG ahot ans tame ke kam claim ke dam hot ans tame nitum cherapan proposing thela la pen kiwang ilang election ani bangke dagrang sali polling long bangke nitum Congress party si pahat pam proposi ado abi hanta chithani BJP dong lagi ninje bom po sitame nitum alo si kam claim bom lo kasi alo le chinki bom lo notin bang potin bang stame kasi BJP tumlong ha ke join dia tum stame pa join na haroi sini long ni bang palong na poisa pa chana na thanglang be stame bhot bang BJP ha pene bang pi bang le lapen la kidun haroi sini ya non tum kidun joining don anta anotin ta ale bang ave la ke nili masih chini lo tapi ale ke chelong bang maduta vele la si poisa bang chana no stame bhot bang maduta pi bang le rang sele polong News Report, KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko rapo, nilip MAC constituency ke parlo koilamati, mission towar krong thompen, apar panjan ramlek the arong an, bike, car ke pachijeng ponsi, HSDF asong pahainang, rajen timung pahainang pu, pachithang ponlo. Thang chikloni pai krehinia ni, HSDF asong hinpen, Koilamati pen apar panjan ramlek thiarong pen kadukawe car bike hum pharoi si so se abang phiatum nilip ahawar kicheng siaphong nilip ahawar long HSDF asong atum pen bike rally padupon bangso bike rally ani kang sampor pahinia por pen kereng langso singrong piarong along kedo check langso LP school pathwa klamalong radamai pi pedopon lo Lapen labang sohut nilip HSDF asong mai phu ino singtia hin pen mai charipon lo. Adon thu ka chitong dun atuma phan Karbia khai amana peng ke thenai Karbia poho pen loma hu atuma phan ke pachini pen ke denga jamek pedopon. Adon thu radamai pialong HSDF asong pahainang pu hang tarampon lo. Radamai pialong HSDF asong amai phu rajen timong hin pen rada thingo lam the ki jai ki. Karbi Anglong District Regional Aparti Pahai Nangji athe Karbi Anglong laki kedam tang HSDC asong Karbi Anglong Autonomous Council ke chari ba mahutsi Department Thongkep Longpon lo la sopen aphi Congress asong BJP asong sita kilong tang chobom mate enjoy ibom lo laki regional asong kang tang apod lo lasi nonaphong Karbi Anglong ta HSDF asong le pahai lote hemprik pen ke chengrok ilitum longpon pu pusi lam the jaipon Koilamati pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE Lakhain ko rapo nilip MAC constituency ke parlo Chokyola pen borpung tarapung ka cheleng atowar non malom kasalok pon bom bonta Karbi langso RCC adalong mate nilip development block asahem adung ke dopen cheng ponsi towar ki ik selam pon bom lo sida cheklo ejon pleng plea ko pen towar mi midet Lason si
Chokiola pen borpung terapung kacheleng atawar kasalam pon laking Gotham Contribution Company Private Limited Guwahati atumsi claim pon bomlo la pen labang so aphan kaduka ve tanga ke panong pon laki 196.510 crore atangka panong ponsi atawar da Chokiola pen ke claim pang cheng ponsi non amat borpung pen dam chot tarapung ke le thupo sitanon hejong arkwar chiklo ki jut malom pen ladak Chokiola Karbilangso RCC adolong pen towar iksip selam pon cheng pon lo bonta chiklo e John Pling Plea ko pen towar ka selam asai kisai oya joini kachet har runwang kang hang iri penta hek dak dak un laso ating politik ka selam asai kisai oi ajok ajir kiding cheleng longjima pusi kacheleng aradatum pen karju padopon lapen lapuson atowar ke aphong ka salam pon longjia warsai longwer vilasi labang so atowar ka salam pon thupa meji aphan propjin pen siding pon saraksi ke meji pusi thang achikloni phai creplier ni pherangkia tum athing no long inglong hawar ke do aratum mate kacheleng aratum ahin pen lapen bolang so sar hanse arong asar hun hanse hin penta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuning ri padoko nasi non dam tang ni tum ke ubi at bani ni kan phakap prang ni tum la ni li block tu saruti borang su borpung tarapung an dam lo tamili tum ching hon ben Dr. Himantu Biswa Sarma Assam Chief Minister lo lapen KarbiAnglong kitu non cheri pon bom itu macam hon Dr. Tuliram long ha alat tu kematha ateng pen inglong rata chok nangi duk nangi pen sorry inglong rata chileng mission ni pualang di nangi pondu jadi Tuliram long ha ke lupeng rak lok lo bulute asigar levegi pulasolong si inglong sar ning kithi dubom ni ninta selang hada kurbang thu jadi la soli puthak bangke non klem na mission lo pinang an le lo tarapun ansami kita make saman di make ni tuge lapu da chine thang chine apot la sila at katra thor ba long thang ba kudan ni kang hang la pen along kang la sonyo si thaklong sila so puthak ba prap jen ben contractor jitu ke en tum phan la pen la dak jitu ke lang tum alang tum council ben sami state ben sami la pen contractor andor ben sami nak toy ji la so puthak la so alang tum long kan ji paklor ba ke kasi alam tu Tuliram long hang sar banta nungbilu Chokiola pen Sonjit Kro la pen Koilamati pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE Tang te pinia da babirta ki lapuan si kang ton paniklo